Nibuna obaigwa nyakundi niko bona aboririe abaremi bari babakabake koimukia hegetambukero ekyogo chia kwene kya burango simeka bare hekawa bune nchire ya moyo kwenyorera engeria goika ase miaka yabo yobogotu kagokwana ase chiabisi chia Gusii Coffee Farmers obaigwa nigo boiga kwaneire ogokea kwendemero ase county ya Kisii abo asa aboririe abaremi abo babe bagosimeka hekagwa ase ebinagwa byabo na boiga ase chimbago chiabo heri batware emetemenge yekawa na boigo kwenyorera engeria sai Constantino obaigwa ireta lioborayo bokanza ngoro kwa batali chianga ngosona nyakoe na atakire mosone mo simeke kawe korokoro 11 igera nyarona de kwa mabuyane nyingora atorabia twaso simeka K7 igerendo na pro manta ne chire chindoro ensekoro kuplasil ese truchere amagenale nigo tokorwe kilo ita yama yaonchore chikiro 7 chabe kahawa engia igo na batebiri tamera kahawa asenyenjora ya bere ligori ande na batebi byonye tumaiti byonde ko research somo yako kwa batali nyakoe abago someke na someta mane kahawa paka stokoro ka likaling department no ama chando ya lenge ya ruo